بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали къарагъыз, 461-нчи гьадис. Анас айта, радияллагьу ангьу, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: «اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة». Аллагьым, яшав тюгюл, яшав ёкъ, герти ахырат яшав тюгюл эсе деп айтды. Бу дюньяны яшавгъа да санамады. Муну айта эди Пайхаммар, асгьабалар талып гёрсе, талып гёрсе, гьали бир иш, къазаватда, хандакълар къаза, давгъа бара, къавшала, тала чы. Шо вакътиде айта болгъан: «Аллагьым, яшав тюгюл дагъы бу аз заманлыкъ зат, ахырат герти яшав», — деп. Гьали бирев бек талып тура буса, къавшалып тура буса, инжинме, бир уьйге баргъанда ял болурсан дейсен. Уьй не затдыр? Сапарда биз, уьй онда. Пайхаммар шолай дей болгъан. Шончакъы да ахырат толушдургъан заманы аз зат чы да, къара, 60 йыл, 50 йыл, билмей, 30 йылдан оьлегенлер де бар, 20 йылдан. Къабурдагъы яшаву нечакъыдыр? Бир Аллагь биле, 1000 йыллар булан гетип оьлгенлер бар гьали де къабурланы ичинде. Шончакъы да къабурдагъы яшавгъа урушдургъанда дюньядагъы зат бир зат да тюгюл. Ахыратгъа урушдургъанда къабурдагъы да бир зат да тюгюл. Шончакъы да аз заман бир кинону арасында бир реклама йимик. О кюйде сыйлы гюнлерде, Арафа гюнлерде де айта эди деп айта шу затны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Дагъы да 462-нчи гьадис, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан: адам оьлген заманда уьч зат арты булан геле деген. ثلاثة: أهله وماله وعمله. Агьлюсю, ай, оьзюню къардашлары алып бара гётерип, ва оьзюню малы, ва оьзюню амалы деген. فيرجع اثنان, экиси арекге бармай деп айта. Малы уьйде къала, адамлары къабургъа элип бара, ва бириси къала деп айта. ويبقى معه, бириси къала ону булан, واحد. يرجع أهله وماله ويبقى عمله. Биргине бир шо этген амалы геле деп айта. متفق عليه. Бу да, мисалы, этген затынг къала. Гьали къарагъыз 463-нчю гьадисге. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта тура: يؤتى بأنعم أهل الدنيا من أهل النار يوم القيامة. Къыямат гюн шу дюньяда лап арив яшагъан адам. Лап арив яшагъан адам гьаким, президентлер тюгюл, о лап къыйын яшагъан адам. Булар чы бир сюйген заты, сюйген кюйде яшагъан. Акъчасы да бар, зат да бар, бир де ответственность ёкъ. Сюйген кюйде яшагъан. Шолай адамны савлугъу да болгъан. Бир де оьзю сюйген заты этип, этмей къойгъан заты ёкъ. Шолай адамны къыямат гюн гелтирежек. Жагьаннам агьлю оьзю. فيصبغ في النار صبغة. Жагьаннамгъа чомуп чыгъарып къоя дей шону бир керен. Чомуп чыгъарып, ثم يقول, сонг айтар огъар: «Гьей адамны уланы, هل رأيت خيرا قط؟ Бир сама яшавда яхшылыкъ гёргенмисен? Бир эркинлик, леззет гёргенмисен? هل مر بك نعيم قط؟ Бир сама ниъматлы гюн болдуму сагъа?» — деп айтар. فيقول: لا والله يا رب. Ёкъ, Аллагь гьакъ учун, мен гёрмегенмен. Шунча бар зат унутулду дюньяда болгъан. ويؤتى بأشد الناس بؤسا في الدنيا من أهل الجنة. Шу дюньяда лап Абу Дарда асгьабаны узакъда, ондан да къыйын яшагъанлар бардыр, аврувлар булан, балагьлар булан тюгюл. Лап къыйын яшагъан адам. Лап къыйын яшагъан адам. Къоллары ёкъ, бутлары ёкъ, сокъур дей, зат сюемисен айт, лап къыйын яшагъан адам. Шону гелтирер. Оьзю женнет агьлю. فيصبغ صبغة في الجنة. Женнетде шу бир керен чомуп чыгъарып къоя женнетге. Эй, шо маънада айта да, бир сувгъа гирип чыкъса, нечик алып бола адам терлегенде. Бугъар айтар деп айта: يا ابن آدم, гьей адам уланы, هل رأيت بؤسا قط؟ Бир сама яшавда бир сама къыйынлыкъ гёргенмисен деп айтар. هل مر بك شدة قط؟ Бир сама къыйынлыкъ болгъанмы? فيقول: لا والله. Ёкъ, Аллагь гьакъ учун, болмагъан деп айтар. ما مر بي بؤس قط. Магъа бир де яманлыкъ болмагъан деп айтар. Магъа бир де къыйынлыкъ болмагъан. Она ана женнет, она ахырат. Субгьаналлагь. Бу дюньяны муна шу затны гёз алдынга алсанг, Аллагьгъа юрегингде бакъ десенг, ойлашсанг, иншааллагь, бары да оьтежек. Бир де эртен болмай къаламы, гече болса? Болмай. Шону мен шо гюнде гележек. Бир де къыйынлыкъ да гёрмегенмен деп айтар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам 464-нчю гьадисинде айта, عن المستورد بن شداد رضي الله عنه: ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم إصبعه في اليم فلينظر بما يرجع. Гьали биз англадыкъ бу гьадисден, къара. Сизде дюнья ахыратгъа урушдургъан заманда, шу дюнья бизге узакъ гёрюнеген, ахыратгъа урушдургъан заманда сизден биригиз бармагъын, бир сув къую бар, шогъар шу чомуп чыгъарса, шо не зат геле шону бармагъына деген. Ахыратгъа урушдургъан заманда шолайдыр деген. Ай, ондан мурат, гьатта о урушдурма чакъы заты да ёкъ, нечик де шо масъаланы гелтирген. Урушдуруп боламы, артып битмейген зат булан. Бар да ниъматлар да, бар дюнья оьзю де шолайдыр деген. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Шу ахырынчы гьадис айтайым, бу да шу мен айтма сюйген гьадис. Дагъы да бёлюклери бар, иншааллагь, гелеген зат. عن جابر رضي الله عنه, 465-нчи гьадис. أن رسول الله, Аллагьны элчиси, صلى الله عليه وسلم айтды: مر بسوق. Бир керен Пайхаммар базардан юрюп бара. والناس كنفتيه. Ва эки янында Пайхаммарны адамлар да бар. فمر بجدي أسك ميت, токълу болгъан къозу. Ва къозуну къулагъындан тутуп Пайхаммар. Оьлген зат. Къара, базарда Пайхаммар оьлген затны къулагъындан тута. Живой пример гёрсете асгьабалагъа. Оьзюнг ойлаш. Пайхаммар алды мурдар затны. Тёбенлигине къара Пайхаммар, уллулукъ этмей. Чийсе, гьали гьаким баядан тиеми чийсе. Адамлагъа динни етишдирмек учун не этме де рази. Шолар англасын герти кюйде маънасын. Шо къозуну къулагъындан тутду. ثم قال, сонг айтды асгьабалагъа: أيكم يحب أن يكون هذا له بدرهم؟ Къайсыгъыз сюесиз шу токълуну шу къулагъы бар чы, 1 диргьамгъа къайсыгъыз аласыз дей. Базар чы бу. Сатыв эте туралар бу. Оьлген зат. فقالوا, о асгьабалар айтды: ما نحب أنه لنا بشيء. 1 диргьам болмаса да сюймейбиз шону деген. Бизге тарыкъ тюгюл деген. 1 диргьам тюгюл, гьавайын алмайбыз деген затны айта асгьабалар. وما نصنع به, не этейик ондан, я Расулаллагь? Мен сыйлайман сен бизин, не де сен айтагъан деп айтмай. Эдеп бар Пайхаммаргъа. Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам эдеп бар. Не этейик ону, 1 диргьамгъа да алмайбыз дей. ثم قال, сонг Пайхаммар дагъы да айтды: أتحبون أنه لكم, я шу сизге болгъанны сюймеймисиз? Сизинки болгъанны сюймеймисиз деген. Я не къалдынг айландыра туруп деп айтмай, гёремисиз, асгьабалар. Пайхаммарны мурады бар айтмакъда мунда. قالوا, къайтарып олар айта, нечик эдепге къара. Янгы сагъа айтдыкъ чы, гьавайына тарыкъ тюгюл деп. О асгьабалар айта: والله لو كان حيا كان حيا. Я Аллагь, я Расулаллагь, дей. Аллагь гьакъ учун, шу сав болгъан буса да, шу къозу деген, шу сав гьалал зат болгъан буса да, гесип шу къулагъын берсенг, шону алмагъа да айып зат деген. Энни барып ким ала гиччи къозуну къулагъын? Шо да айып болур эди шону алмагъа деген. أنه أسك, я Расулаллагь, о чу бир къозуну къулагъы чы деген. Бу лакъыртгъа къара буланы арасында. فكيف وهو ميت, бу чу оьлген, нечик бола, я Расулаллагь, деп соравну оьзюгер къойду. Неге Пайхаммар وما ينطق عن الهوى, бошуна бир затны да сёйлемей, бошуна бир затны да этмей. Олар англай, биринчи эди тюгюл чю Пайхаммар гёрсетегенде муну гьар затны. فقال, Пайхаммар айтды: فوالله للدنيا أهون على الله من هذا عليكم. Аллагь гьакъ учун деген, шу дюнья деген Аллагьны янында шу къозуну къулагъы сизге нечик тарыкъ тюгюл деген. Гьавайына тарыкъ тюгюл, билеге тарыкъ тюгюл, пеш эмес. Аллагьны янында шу дюньяны шунчакъы да абуру ёкъ. О саялы Абу Дарда асгьаба Аллагьны янында абуру ёкъ затгъа айта тура, тарыкъсыз затгъа. Шогъар гёре муна амал этип юрюдю Абу Дарда асгьаба. Шогъар гёре, о, бизин башыбызгъа гетеген къайгъы, Аллагь о зат бажарылмай тура, бу зат болмай. Къайгъырма, эте, эте, болса бола, болмаса, я шу къозуну къулагъын ташламагъа къыйын. Аллагьу Таала, Аллагь шолай юреклени барыбызгъа да берсин, я Аллагь. Болгъанда Аллагьгъа шюкюр этмеге, болмагъанда шо мурдар къозуну ташламагъа. Амин, амин, амин. Гьали бу гьадисден англашылды, оьлген затгъа мурдар буса тийме ярай. Ондан къоркъуп къачма тарыкъ тюгюл. Къолунг жувуп къойсанг бола. Англашылдымы? О бир маъна. Сонг да мунда дагъы да айтма ярайгъан зат бизге. Сонг да къара, къуру буса, оьлген зат, къуру буса, гьали къулагъы, териси, къуру затгъа тийген булан нажас болмай. Бирев бавукъ болмас. Гьали бирдагъы, Аллагьумма салли ала Мугьаммад. Гьали дюньяны сёкдю чю Пайхаммар алайгьиссалату. Дюньяны сёкген заманда дюньяда исключениялар бар онда. Пайхаммарлар, асфия, Аллагьны танглангъан къуллары, Аллагьны китаплары, о кюйде гьалал агьлюнг, гьалал ашынг, этеген ибадатынг, межитлер, олар сёгюлген затгъа гирмей. Олар ахыратгъа, наоборот, дюньядан алагъан ахырат къазанчынг, олар макъталгъан затлагъа гире. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам не ерде не онгайлыкъ бар буса, шу динге чакъырмакъны гьайын эте болгъан ва шону къоллай болгъан. Амин, амин, амин. Бу гьадислени Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин амал этмеге, буланы эсибизде сакълап, башгъалагъа да етишдирмеге, башгъа ёлдашларыбызгъа, къурдашларыбызны да шу Абдуллагь бин Равагьа чакъыргъан йимик, Абу Дарданы чакъырмагъа барыбызгъа да яхшылыкъгъа ачгъыч болуп, яманлыкъгъа ёлларын бегитеген кирит болмагъа Аллагь насип этсин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.